Hallelujah. Pakai phai. Phat jousen van mite toh isah khom u lai hijeh in, lam thei chet a na lam u te. Pathen in masanga ana sa khom u te ti chu, keini a kona deisahna kahin nei son ahi e. Ana sa khom u te. Phonlona kipom an chu banga ngai ai le na. Kimase di di le, langa ho jouse hung kihot lam di ta le. Hi mong mong khat in kipah vetsah dan khut ben anei u te. Phat kit hi. First Monday hi, khatvei Pastor pa na damlou jeh in alo thei pon, ina pehsa aman lou tin. Chule last Monday khu Pa Mangneo in alo ding ahin. Hiche chu houbung thu hi ding ahin, Pathen thu phon toh kitoh. Kitoh a, houbung thu a, tuni lha iman tabang uva hi, phat chun aman diu hin tin. Tuni lha hi, Zo TV pon upa nu te sese, round a, first round, second round a pa te sese, hu ding tin kituh to soh kei diu. Cheu teng le, ijeh iti a kitaopi to ding um, chujongle, Pakai in thuphon, alao thupil tah in seipeh ho. Pathen thuphon ho kihet chet uva, imu chet uva. Itu icha chan gei, khang son, khang son, khang son chan gei a. Ipi son son, ihil son son theina ding uva. Taona inei ding u, kipa thuseina inei ding u, evangelist nu in tuni lha program ho jouse toh, taojona man anei ding ahi na. Kei kavel ding kit ta hia jong phat, neo khat lah chom theina dinga chu, kit na dinga kahin sei hin tin, chujongle hiche collection hi jongle, apehna phat, Pa Thanglal in ahin simdoh in tin ijat ham, jou teng le, peh ding pa chu in peh diu hin tin, tu hin, Evangelist nu Pakai minin tujan a phat mun kilo dingin Pakai in ngailutna neipan sangpen a kamu ahi tin, na namu ngailutna kapatna ngailutna kajo ahi tin. Tuni nikho in hilai mun jong thil jeh dang a nanei poi, ngailutna kitohna mun ahi a chu, ngailutna natong Pathen in, tahsanna natong Pathen in, hiche mun le alhatcha ho ahin hen tan ahi. Hallelujah. Hiche Pathen pachat alhatcha ahina tujan in, phatchapu a konin Pathen khat Trinity thu hilchetna kicheh tah nei ta. Tunia inam u kithotohna ding jong tunia hi thupi pen ngailut nei bouve. Hiche ngailutna thu hi Pathen kamchang a konin jat tauvin, tunin alhatcha ma konin Pakai min ngaikhom dingin lunglut tah in, lunglut tah in lung kihong pai na ngai uvin, Pakai min phat pe taute. Pung 9 makhai chan in diu hin, 7:30 kipat u na, pung 1 makhai ho tabang phat loi sela nei hi kiphat am lou hi ven. Keiho loi, Thanglal ho loi, Pa Mangcha ho loi, jan 12 in kajot diu hin. Tuin ha, pung bia sang kaina 12 chan in tou diu hin. Atou nga nga le mang 12 chan atou lou vai le kisam pi lou di. Nabonchauvin jan pha. Kakipah e, tuni lha jong mi atam in kahe. Kei program kan lat kit in ta jong Israel a taona le chalo kan dalha uvin. Ipi hile tujan Pathen in phat pha eipeh a pate ho, ho lhacha ho masanga ding thei a kamjin Pathen kathangvah e. Program kachan lam chu kahepoi. Thangneo hi eina thot e. Kei chun hitia message ho lou sung kile jou lou ahi jeh chun kana don pon. Atuni lha lang chun nang phat mang ding ahi ati. Ahi chun kahe in. Kimahet le kigei le chun kibang chu ahi ho ding ho. Tua jong chu thangtom tah chu kakon lou a jeh a nel te chu bol bia nga kache. Namsika ho toh, Thangtingmol te toh ka kiti a. Amasa chu nina moni jou ven chu ni lhan tuan ka ni jou. Tahi final kitham dinga ka um. Ka chang chu kho ta kha nai. An kung a sim diu chu a chu final ka bol diu a ka hung kihou ahi. Ka hung lal thei le ven. Pastor pa hin evangelist bol le. Nasat thei dan a nu chu. Hoilang ipi ham phat TV a kive ho sang amaho chu la chu cha hi jeng u, kichom cha cha jeng u, neo cha cha. Kati alian u kikho jong le chuti pu. Akiho langa chu thaphat hoi langa kisep ngan kahiu le kaboi thim u. Highland mun pang chu ver som langa thu. Acha chu Gandhi chu kadoh tauvin kati le ama cha da kei. Bol hung lian si chuti lhu lhu jeng ngam si lian ta. Cha jong chat thei lou mai thei tu jan. Ahi cha chu. Gulsit kiti ne vang chu kan jo va, kipah tah ka hung lhai cha lou. Eiho kikhopna sangin an timing an suh chu ni pastor pa. Bul an beng a mi an lhep ji le. Samsao pan pastor pa lungthim ase, ati ji. Pastor pa ajao sang masa ja jo la lungthim ahoi e, mi athem e ti. Ti gel kitung chu. Anop lheh jengin, kisuhhalna khat vei nei jong anom ti Pathen kathangvah in. Tujan hin adeh in pate ho, nute ho chunga hin pa thu hi sim jou lou kaba vin kihou kasei ji. Nahon nei taopi, nei khohsah, nei ngailut, nei tilkhou lou hile tuni chan hi kading thei diu em ti kagel in. Um ponte kati, kithei ponte. Malaiya solchah te ho, Jesu nungjuite ho jong chu changlhah asem khom uvin, ane khom uvin. Ahinla leimun khat ajoh uvin, chuchu ajang khom in kilungkhat ten nang kei ti umlouvin ahing khom uvin ahi. Pathen alunglhai in, hiche chu Pathen lhacha ho vetton ding tuni chana imu chuchu ahi. Hiche chu tuni chana kaneo a pat a hoimacha kamu lou. Tua naho hin koi kamu. Hiche jong kei dingin kadam sunga seilhai mil thei tapon, katha le kajung in apang in kakipah. Bible a kisim da in, seijui ten apol ho chu akihe. Ahivanga, eimin a um thei dinga kigel talou. Tunia, GMFDI muna, Pastor khong khacha hijat naho jousea, ga gel ta mun, ikimuto lou jongle, ahilou le, tui beh dong khom lou jongle, ikithei lou piu le na, kingailut, kingailut thei dan. Khat apotdoh le kilunghang ngui ngui jin. Reverend Pu le Evangelist Mangboi apotdoh a chu lunghang liu jong um chu. Chuteng jong ipi gel hon a min Pathen in mei ti da sol hon a, hoilanga gati hon ham ati vang phunu. Ahilou lou gati hon itam ta ging mo jong limse. Amani chu Pathen in na, helou ho aseipi dinga sol chu itaopi uva. Hisang chu kithukhom uva chi hon chu. Atha hon a pan ding dan dan chu. Hilanga Pathen miten, lhacha hon eitaopi hon a insol e, ati hon ding ding atha hon a pang ding chu. Kei taona kangai pipi jeng hon. Ahung kei hon dan, ilung u hal pha chu. Khat a kapotdoh jongle, kithum hao mama jin. Hiche kingailutna chu chulai muna Pathen in, inam sunga dinga eipulukpi u ta. Tuni ham o hepa hung lou na chu, atouna ong chu. Thum hao um dan dan chu kati, jan ni hitai. Khatvei ni na. Ahom dan dan chu, iti ham, iti ham ti in dong chu mi 10 beh lhing beh ta. En le kihelou. Hiche chu ta chu kiholmo ta na. Kingai ta. Kei jong jan khat tou hi, kou sei boi, koima cha cha kholai le lou ding mata na imut diu ahi tin. Kei jong hi, 12 a keh khat kakilha tou jeh a, pung 3 lang le keh khat kakilha. Ahi chong chu kichim lou. Thangneo dede gih dan jeh. Asot behseh. Thanglal jong. Akoi koi pa toh gih dan jeh mai ta. Kile le le hahsa ti va jingkah le taona man ding toh va ma gih dan pai pai jing. Ahivanga chu aphatai achimtai kiti lou chu Pathen phat dan chu na. Ahung Thanglal ho di Thanglal dede jan khat ahung lou le kol abol chu. Kachate apate, ina ti ham. Ajite hin bilhadoh hap kit. Bilhadoh hi phabep khat um te Haosapu, chule Thanglal, Thangneo kiti ho, Mangcha kiti ho loi. Alu, ama hung ni na pha, akimuto lou, ama ki-eng ho vin ti kina lu. Ikingailutna pau chu abei thei talou ta. Keiho jong kathum hao jing, bu le me amo atam jong la kalung u hao chu. Ipi ani amo kibol va tun lha um lou ham kati. Hita chu kilunghang lou. Hiche hinkho hi khang ijat ham a jong anam pon tin khang kin a jong um talou mai thei ahi. Hallelujah. Tu hinkho a Pathen in eipeu. Hiche ngailutna kilungsetna amang thei lou chu tuna inei pau hi. O, kagel ji ding le, nam vangpha ihi nau le, adehset in kakipah ji behseh in, Bible thutep aguilhung e ti kamun Pathen kathangvah. Ana kisim maimai, ana kihe maimai, aguilhung thei dan a kigel. Chule tu jong chun hepa ahungin kalung jong ahan in thil, Pathen in apuina ho, tuni jong, kahung kihou in sah langa. Samsang pa koma kakihou in. Date 3 nia nang jong phat naman bol teng ding ahi chu. Pakai in napui uva nakihou lou chu nan seidoh le kati ding. Na, seigin jiji ngai chu kum 2 chan, Pathen in koi phat katiu le, ama chu akigel in, ama jong ahung ngai. Tuni chu ti lhum kei chu date 3 hung nai chu kagel kalung jong hal, kalungthim a thil tampi hi kihung chu. Satan in iti eina lhem uva, Satan in iti eina attack uva, iti chu chai ding eina gol uva, Pathen iti eina huhdoh uva, iti chu itao uva, iti chu ikhel u ham ti pa chu. Kagel chu kaden, katahsa kakivel le kalhahsam a kachao vang a chu. Kalungthim lang chu alit dan dan chu, alit dan dan chu. Na, hoilang khat lhung gu chu, lhung gu ta ho kakigel chu. Lenna ikal doh le idip lha thim in tin ihung tou le lhun kal kinga le idip hung chah thim tabang. Ilhun a ihung um lha anop dan. Tep khat in lunggel chu kanei tunin chu kei le kei jong, oi pu jong chun asei in. Ilungthim in thil tampi akilang jong ahung. Jat chom chom a four corner a hi Satan in attack eina bol chu. Ikingailut jal le, ikitaopi jal u le, eiho jouse jal a Pathen in khat le khat hitia hi lhupai louva eikoi uva, eidinsah, kei dinsah jong nangho jal a ding kahi ti chu kaseidoh nom jeh a chu kasei. Pathen kathangvah e. Seichim pong katin, thangvah chim pong katin, vahchoi chim pong katin. Christa ngailutna jal le Christa jal liu liu ahi ti kaseidoh nom in. Tujan in chomcha ikitilkhouna diuvin, Pathen thutheng mun khat mun ni ana vekhom utin, chulai a hin Pathen mi ngailutna thu sei ding ihi jeh u chun, ngailutna First Corinth bung 13, chang 1 na pat a, chang 8 chang 9 chan hi hin sim lhang kating. Phatah tah in cholhon jong na veu ten na ngai ute. Achung thupi hin ngailut lungset ati. Keiman mihem ho pao le vantil ho pao in thu sei jing jongleng, ngailutna kanei lou le sum eng kivaging le khutbeh kibeng tabang bou kahi ding ahi. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing ting, nei jin lang, thugil jouse hetdohna le hetna jouse nei jongleng, ngailutna nei jongleng chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailut kanei lou le imacha kahi lou ahi. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei lou le imacha phatchomna aumpoi. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepi in ahi. Ngailutna hin thangsetna abolpoi. Ngailutna hin kichang vahchoi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsavai poi. Setna agelpoi. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi jin. Thu jouse athoh hah in, ima jouse atahsan in, ima jouse akinem in, ima jouse athoh hah in ahi. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Ijeh inem itile, eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma a lhagao thu iseidoh jiu ahin, abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. Pathen thangvah in umhen lang. Abana mun khat kahin simdoh ve nom kit in. John lekhathotna 3-na, chang 11, khat le khat kingailun, ngailut thum a. First John bung 3 chang 11, khat le khat kingailun. Atil abul a nathu jahsau chu hiche hi ahi. Eiho khat le khat kingailut to cheh ding dol ahi. Ti hi Kain chonset giloupa kona asopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, vannoijin nahot tah uva ahile hichu kidangsah hih hel un. Sopi ho ingailut jeh a Thina a kona hinna galkai ja kahitai ti iheuvin, angailu lou chu thina aum jing nalai ahi. Koi hile sopi ho chu tolthat ahin, tolthat lungsunga tonsot hin kimlou acheng poi ti iheuve. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hiche chu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. Ahin mi khat tou leiset thilin ning lhing hen, ama chun asopi lhahsam mu hen, khoto louvin um le ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ding ham? Kanaote ho, khaije eihon thujing le kamsung kiu jinga hilouvin, natoh le thutah in ngailu hite. Ngailut thu hi sim teng le alom in abei thei poi, aledoh ding dan jong um thei poi. Ahinla leiset chunga ga bol a ga jui dinga ahapena kahet chu ngailutna hi. Lungset jong abol hah poi, na khoto jong bol hah poi. Ngailut kiti pa hi thisan a hilai a atahtah hung doh ding ahi jeh a chu hah. Mi lungset hah lou hi. Si kol ho proverb in, फौजी का प्रेम तो गेट तक है. Ipi jeh ham itile hiche va chu atoh khom sung um som, um sunga kum 20, kum 30 a chu aum khom vang uva chu dan a kivaipo uva kilungset uva, ahivang kingailu lou. Hiche jeh a chu gate tak ti chu gate chan lou ahi. Eiho tahsan chate. Ahilouleh Jesu Christa kona ngailutna pa hi bei thei lou. Amen. Pumpi a bei thei talou. Hiche chu atahtah ahi chu. Hiche neilou a jong chu idam sunga natoh mo ahipon, ahivanga ngailutna nei puma itoh teng le ahah hah chu. Hiche laitah chu midang te toh akikhehna hung kilan doh ahi chu. Tun adih in kol le vai lah a koi um ahile, eiho atahsan cheh Pathen hou cheh kihi vanga chu akikhehna hung lian doh chu. Janhi Sunday ni chun, oi Pu Thangjang a bol oi, kol ho hi aboipi. Alungna chimset na ho counseling abol thei lou va, hachang thah dan. Kei hung pui hun kache. Kol pao na, de den ka tho e. Hung kihou le, kei la ka tai na lou. Tuli mo ma bol oi chu. Ta, kei um lou na ka tho le chu thi mo chu. Kei kom pha ka tho mo ding sa. Amun chun ka hung nui le ka um sa chu. Counseling ho kan bol le nai le. Ahile, nilhah in ajing Saturday ni chun ahung uvin kol ho chu silai a la kasahpi. Baptist chan ding dan, Pathen hou ding dan. Hilanga hin kagollhan uvin, baptize in abol uvin, amu amal jong lou, thu ala jong lou, certificate ipe uvin, Christian nahitai tiuvin. Ahitai lungdong ahitai kitung dan kai ati. Certificate chu houbung khat na chu apo po le, amaho hi Pathen kahousah tai ti ti abol ho ho. Meitei gal masanga chu Meitei group sagi get hung uva. Evangelist pu toh counseling kabol na. Abaptize chan dan thu sea Pathen puna na mang chu. Athai than u ahivanga chu ala alut ji kihelou chu. Ipi jeh ham itile, आपके परमेश्वर कितना है tile hon sei ding kihi ji. ऊपर बड़ा वाला है, नीचे छोटा वाला है, ti uva. Hiche seh seh chu boi pa. Pathen hina seh seh jong isei cheh thei lou na chu. Amidang te chu ti boi lut ta chu na. Hia chu kiboi gam. Hia chu amasapen in ipi chu hita jongle. Tuna eiho chan hi apoimo dan chu. Eiho hi hijeng chu number one a chu na. Nam semna ding, gam semna ding, insung semna ding, Pathen thuti phondohna dinga chu eiho hi. Eiho hi kipoimo mama jing. Tunin ngailutna thu, ahile ngailut chu me kiti a nang le, seimo lou chu atong diam lou le kana lou. Atong diam eiho mama hi. Hia chu tuni chan in lhut hi, Pathen kong chan, tuni chan a amaicham, ding thei a eikoi Pathen, ngailutna jeh a hung ding thei kiti kasei. Amen. Ngailutna jeh hin gal len tahtah kahin toh in ken jong, ka Pathen natohna sunga hi. Ngailutna sunga um aga hi ahah e. Ngailutna hin nisot tah athoh jin. Ngailutna hin kichangvah chu abol pon. Ngailutna hin athoh khah, asa hah ta. Themkhat Pathen nan ta, mi lhagao mang khat ani in mat na kun. Min jong ihet e kiti nom chu, kisei phat jong kinom chu. Ahi chu va hi kisei phat hi te ti ki. Mi jong hetsah hi. Nang jong kivah chu he ti. A vah chu to to jing ngai chu. Heusei boi mi na taopi a dam lam kana he he ti. Ka pu na ke. Khat ni cha ka sei lo lo chu. Ka neo hon a Pathen na kana toh hon vang a. Ka kikhen hon a chu ken mi ka taopi a ka nungah lai chu dam u chu. Ahivang ka in cha he ka sei lo kha. Ahi chu min chibai sei lo ahi ne. Kana in cha he. Thang phunga, a chong chu la ta tong a, live kito, video kito lo. A kidang dang a dam ho na kikap to lo, hita hi ka i chu. Ka ja cha, pau ning ko man, video hi kap tiu hita chu ka nang i tiu ka ta mong mong dam video masanga chu ka ti. He din na lung chu neo behseh chu i ti. I pho chu. Nangma kom hung lou ten Pathen loupina amu na di chu ipi ham na lung na neo ham. Ata o pa ne ko min ho kitai ho si. Video kap te hung sei nau chu ning kum cha na lai chu lockdown jou chu bou chu mi. Kum 10 na kum 9 chu na na kap na kau sei bou na het ke ta. Hi chu hi ma cha lou ki chu. Thilha ho hung ji uva, kikhopna in dunga in mu uva hung pen ji ho bang chu. Ka lungmin a ka ga kila ka kilit sah ji chu keu. Ka sah ji. Kol gam a chu mi a sang sang kikhom chu la. Acha mi 1000 2000 na tou ji. Acha hun sung in run a ko in pha le. A sunga um hon na. A luan pei uva, a hung kicha uva, a mun a mun a hung na, hung kiphong lhat lhut ji ho chu. Ahi ho langa chu khat bia chu min a, min a lim a kap vang vang min a gam va kithon, eiho gam hung lhung ding. Ei mi ei bou si ki ja chu. A saman la doh va, ka kichai, ka kichai hung hi hung in. Amanu nei tha dei tai ti va in, a mo mama i kiang a ngai dam kithum a. Eiho langa i sot thu to kha ang na, hui chu. Thil ho kibou poi ka ti de chu. Kol gam a chu ei mu mu le i kiang a. Lu tha dil su va ta le kipe uva ta chu kap mu va. Eiho langa i thama ni ve be be lo la pu lo chu la. Eiho lang chi huai lo chal mo. Dam dam a ka kibou. Ata ho i vet nom ke tu nyang chun na chu na. U ho hung chu ti bou. Ka chan tha ta na la kan dok dok a ji chu. Na, i dot ve. An dang a chu tai to la hung ta ve to. Get in pha pha hon na to ho chun tan ve lo le. Ha, ti va dia ma la ma hung pen ji. Anu na ta kha in chu. Pathen loupina, kilit sah thei lou. Pathen loupina chu i hon pi chu kimu chu. Pathen kha. Hichu chu Pathen in jong amu thil a jong, ei mu chu asung chu amu e kati chu. Mihing min i seina le, min i muna le, min agel tabang, mihing koima ti hilou. Pathen ei muna chi chu. Ahile tua chu kagel doh ji chu, hiche laiya chu, seidoh lou bia kana im ji chu. Ama phatchomna bang, ama akivahchoi pon, akithangvah pon, akisei. Hichu chu ni kikap doh ji teng, o, tua kasei ji. Kachate ni hin ahet chu. Adang in ahet lou chu. Apan ahet ding a chu kachaten koiman adang in ahet. Ahile ka in a doi aia an choi ji uva. Ahi chu i ga thang le ka ga na het ji ho jong chu. Tuni ho langa kisei, aki vision nei se, aki gao nei se, iti diu chu. Apa hin mi khat na ha su lha ti chu. Boxer la hah lai ta ka keiho ka in mai pa. Ahi chu va chu. Ahi chu Bengali pa chu lunghang. Ama chi doh ka hi poison an choi a hin. Ka nao in jong poison chu ani a thi lou kai la mo sia la. Ken jong poison chu ka la a, Pathen in eihetsah chu la. Hiche nga ko, ui, sia na ju bi bom ni a an ka nan chu. Mama nan thot le sam sia ya he. Ye bahut accha wala machhli hai ta an. Hita, thank you bhaiya ta ka la lai ta chu. Chomkhat silent a bang chu la. Ka lunga thil hung hi chu. Vision nei ho chu sei kitho le pong ti kha. Ne hi in, hiche chu na tahsan lou le, na patep nom le, gancha ho pen nang ven tia, ei ki. Ka hon le a, taona ka man a, he pa chi poison da ham, ka ti. Hicha chu jangli sugal ta, vo cha hon chan tha bi tau, ken jong. Phai tah tah a nia, bom ni chu ka bu ha, vohcha khat chu ka ta ge. Chu vohcha chu hai phung lam hung ta le, chu muna chu thi ta. Hiche nga bom ani a chai chai chu muna chu thi dan ni. Cha chu camera ka kap to, pa hung chu ka na. Ven, na loi pan, hiche nga hen pon. Ka la lai tan doi e he kitin. Hiche phat chun ka bung lhan ka sabut ka mu na ding chun vohcha ka pe le athi tai ka ti. Amapa chu, itobang ham tao, vatong loi khat chu ta, amin chu kasei le. Chuti chi uva kavoh a na kakhat lhahpi kikhui chu ti. Kakhat lhahpi a report abol ngam ha, chuti chi lou ahitai. Tu chunga chu kei chi lou ka chu chi a hung kile. Na neh lou chu apha behseh, na chi ngam lou na vang hon apha. Kalsum kiti chu alolhing jong. Bol thu thei chu, lungset le bol thu thei. Atah tah pa, i lhun tah tah pa, houlha cha kiti chun. Pathen in, angan Pathen in alung amon lou a, ja thei ti ahet lou le ama la koi gi phone kichang lou. Na imanchah thei toh ka ipi lou. Adang kana dei lou. Hon le vai la kimai ja chu. Hetlou pao ti chu na jo a chu. Hetlou pao tho thei jong le, pao jouse he jong le, ngailutna kanei lou le, sum an kivo ding tabang. Hiche ho, thilha sanga doi la ka ho, matna dinga chu. Hetlou pao, Pakai in pen ta lha gup hi, lha gup hi kathum chu. Hiche va hetlou pao, atho pao chu. Ka inom lou, kamu da, kana hetlou chu. Ledoh theina kanei chu. Tua na hetlou pao, o, Rabba Shana rim ba, ata atho ko la na le. Hichu hon ipi asei ham, ani, ipi tiu tam na chi, ani ba sa kiti a kol pao. Na, pao hetlou kiti pa. Ahile chu kan ledoh pi thei a chu, pastor khat chu bihus chu. Ija behseh a, ataona man chu, atao vanga ipi atao ham ti kihe. Pao hetlou chu tho chu. Ka ledoh pi chu. Le na ledoh thei lou la kana koi ti chu Bible in tho jong chu na ledoh thei lou la kana lou. Hichu ho pao tabang lang ho, pao ne ho le ngai ha ja ve to. Na, amaho lam hun ha pha ka ja le tin tho le tin, hilam pang chu adih ta. Ahivanga, ipi ka tho, ipi ka sem ti, helou atam ja bui chu. Thanu na. Tua na tho chu ipi ham ti na ka het ti na kei chun nga tam ka ti na. Na het thei lou a, na ledoh thei lou, na dih lou pa na chang e ka ti na. Mi ja ka correct. Hiti ho tabang um chu. Ajeh chu, tua aikon khat chu, thilha na bap na het chu, ama chu taopi le, O Prabhu dhanyavad, ini bachai, iska dusra ma ti le, na het jou keu ta chu. Athil ho jong het le ama lungthim a chu thu asei gam cha lou chu. Hiche hetlou pao chu na ja a ama chu na taopi a, athilha a chu na chudoh le, thilha na pao hetlou ja chu na chudoh man thei chu. Ahi cha hu kija chu. Kilhsahna le hoithona le hoilam khat a lamna kija. Apao jong aman nam dan chu kati. Pathen in thil jouse eipe thei ve tina kan sei. Ajo le hilou lou ni ging mo kit ve na ti. Chule thilha sanga doi la kau jong chun Pathen hina dihtah ihet jou teng le bou aman eiphatchom. Tuin ka chang hon mi kaman teni chu katuh chu le na. Eituh ho hi kei langa pang um em ti chu. Kalunghang chu. Kalunghang mong mong. Kei langa pang na men ati vin kikho lou a taona kiman vo kan ti le. Evangelist pu chun live tabang a kikap mai a chu min het ta ta hung kicha ama bou mi ching a in phon tin. Min jong ahet ngai chu. Pathen pang louva, hita na hung tua nangma hina, tara na ti chu thilha na hi. Chule achapa hung kap ta chu. Keiho ilang area hung sei da tang kati, kau ka ding se na vin. Chule ta ka kithopi ji khat, singer khat jong, gospel artist khat jong amin, ama jong khu keiho ka kiha tho vian ti chu. Kei le lulu chu ka kivet to na, o ka ti ji ma. Ka do lou kan kise ti chu ama. Athilha. Kati, ai, ta hung ta le, atu te le chun ka den a ka ta hi lungset sa. Tao ka hi le ta ka kiphun chu, anom lou jong na mu ve. Hia chu ka dalha lou ve. Kan kicha hi ve ti ta chu. Ni kicha lou ta kan tham hai. Abang le chi ta, abang le ga tha thei pung ati ta chu. I tahsan chom. I sopi khat, i nu i pa khat, i sopi khat ahi mana, asei le chun in, akisei jong hilou a. Amaho chun ahet lou chu sei chu kati. Akimat phat na chu sei chu. Hiti ka lunggel ho jong chu, thilha chun ahe chu. Ahi chu i eng bol uva, eng tah na dalha nom talou kan po chu. Ipi chu isei nau ham itile, ipi chu tong le tuna, ijah thei a, iman thei a, hiche hinte iti thei tokah, Pathen in jong achate sunga na atoh. Idei a ibol thu vang a kichang thei lou. Ana thua na na no popo. Na he. Mi tua kajah a ji hon. Suti phat le lai mana kei le vai pui hung kithopi ji khat pastor khat um. Kasei chu la masa chunga an viral sa. Phone an. Henu lam, heu zon na. Ipi ham kati le. Nin taopi loi hen. Ipi ham. La ma area pastor. Nangni bol bol kathol khu ni la ni. Ikhuva damlou nungah nu chu kamat le. Thakhat ni bol ve ko. Kithi da ve nang thil jan in kitou in na neng nom lou le ti. Hou evangelist ko ta kan lui li ti chan han. Akichat dan dan chu area pastor pa chu na. Ipi da ta chu na mo bol le nangni ko ma ka ma nangni bol bol chu katho ahi ti. Ga tho thei hilou ta. Ga tho thei hilou. Mi asuh jing dap. Achu Pathen talent ipeu cha chom chom hi. Abona chu itahsan dungjui u le, Pakai ngailutna inei dungjui uva chu Pathen in talent chu eipeh diu. Alen aneo bon. Akiha got pa hapi ding, kihom got pa hompi. Taona sese mana phaset ne ti hong chu taona chu man man ti jeng. Pathen le chai vang vai hong chai chu chu bang chu na. Ahilou le hom hom pang chan kahom hi aphaset tai, leiset kabol jing sunga dinga sum le pai kahom hi alhingset tai, phatan te ta hong ngai hong le chan chu chang ding jeng. Pakai nacha kahi neipen kei jong katoh nom, kabol nom. Kei jong ta kigo ho chu Pathen in pi. Hiti kithei ngailutna nei Pathen chu. Amen. Hiche tuna chiva hin ipi asei em tile, Pathen ngailutna, Christa ngailutna chun. Beiti anei pon, kisei phat jong anei pon, ama chang phatchomna jong pon, akivahchoi. Tuni hin kei hin saving bol thei kating, bank a hin ching kating, lhakhat le 1000 khat beh kakikoi lang, tuna 10000 beh kanei ding ta chu. Kabol thei lou chu. Kachang phatchomna ding kahol thei lou jeh a chu. Cheng 10 kamu le 100 kaneh lou. Ahi kaneh diu 100 chu Pathen in apeh jing chu. Ahia chu miho hin ahova, ahova igel uva, atamjo hin ikithopi nom lou. Ama jong khuti hop hop jing ipi, kivat dam ahou ve iti uva ipi nom lou. Ken jong hallelujah. Kanei sanga tam hom thei dinga kakigel lhahna chu, ka Pathen natoh tila nakigel lhah kahi ta chu. Hiche chu solchah Paul in hausat dan kathem in doichat dan kathem in ati khu, kei di jong chu. A Paul a dinga isim lhah a ngah thei hilou khu chu. Kajui dinga Pathen eipeh thu. Hausa tah umdan, vaicha tah umdan, kathem tai ti khu. Avai a, kavaichat chu ahivanga Pakai in hausa tah eikoi. Ahou a, kahou chu ahivanga Pakai in vaicha tah eikoi. Tuna Pathen thu jong kachil nom nalai. Pathen natoh thilpeh ho het khat ding jong kathum nom nalai. Ahi chu chamkim nailou. Hijongle Christa sunga chu abonchan keiya um sa. Ama chang vahchoi pon. Akichang vahchoi pon. Setna gel pon. Tata, ivet le ngailut sunga ilut teng le, mi hi zero a kium dan lou. Zero a kium. Lungthim sela kagel jin. Ken ikikhop ti va chu eiho hi kagel. Pate pute chun sung mi mong mong nen sung den a ati pa ho. Asung den pa hi chu. Hia chu phone jong ikap lou. Delete kibolsah peh ta a. Hichu lai mun a lunggil a thuguh jouse kisei a kitao khom jeh a. Tulai chu live kap lou chu kiti u le. Ken jong henge a khopoi kati thu ahi. Ahi chu thudang kasei lou ding jeh a chu. Hichu secret thu tampi jong isei ji jeh uva chu live video ana kikapsah ji lou in. Nute tamjo jong mo nasa uvin. Pate nu mo sa nang ikihet them ding. Tulai vang chu henge ta chu kikap jing ahi. Hichu Pakai ngailutna thu isei teng le, vannoi in he jong le sip u. Ihet thei uva chijeh a chun abul til vang chun din kit jong kangacha pon imacha sei ding kana nom. Ipi jeh ham tile, insung thu ham ta chu, lunggil tah a chu. Ipi ham, In kisah dan, nei le gou kilam dan, gari kichom dan ho. Pastor in hung doh jeh chun ken jong lai in, lhaphong tah in kaga sei nei le, hichu kihou dingin gal nei su. Ken chulai muna khat chu kadem, katoh khompi ho kasuhmol pho dan a, nana lhut phat u chun, kihou kikah chun kihet them louna um doh. Hichea kasei chu ipi ham tile, pate ho, kei sum le pai tampi kanei in la lou kalam in igel hih uvin, hiche hi. Hoilanga la vai hilou va sa hon jong kahepon. Gari thah jong kanei uvin, ipi sum a hoilai itia kicho hon kahepon. Chule kei in sahna ding, in chung sahna ding koima cha komin katao pon. Pathen nahou mama nan til lou. U Lian in nei kithopin ka in neisah in kakipah e. Hijat chu kasei. Nilhah a chu ipi thu hitam, keiho family a chu ka alung ta. Pastor ho kikhop nan, nei kinot uvin, i kihe uvin, hiche thu ina sei uvin, kei ni nang tia apa hile koi le, lunghang u ta chu. Ipi jeh ham tile amaho chu taona a jong pang lou, ana thu. Hiche tabang chu Pathen te, mite le Pathen lhachate la umlou um doh. Kasei chu hetthem thei thil hi chu. Mi laiya kahet lou, katem lou. Kahet lou chu kahet poi kati jeng, kahet chu kahet kati jeng, Pathen chu jang kei thil sa. Hia chu thu chu jang kei a kana sei le, hiche a pat a chu vela ding kiti ngai kei katha lou. Hiche insung mite ho hi, ma in Sunday school kikai dan a chu pastor ho jong hung uva, atao vang uva, kabu chi mu khat cha cha ho kimat lou, ma cha cha ha khen thei ve, kata ken na ho hi kana tai to pha. Lunggel kisei thu kisei he khen thei lou chu ipi. Achu chu la chu tao uva, ipi chu, hiche family te dinga, tao uva. Hiche lai muna tao ngai, hiche in neite dinga, ihon i up lum u ngai, i taopi u ngai, i kithopi u ngai nati uva, na phudoh nau chu, a meaning umlou kana sa. Ka lunggel kasei diu, ka kiphin diu, ka natnau kasei diu, ka boinau na suh. Hiche chu hidam kana ti le, mihing lunggel ana um kha jeh chun. Ka tha ana si deh jongle, tunin keiman jong ka kihethem tauvin, nangman jong nahethem tauvin, mailam i son tauvin le Pathen ka thangvah. Dinnom jong ahung, dinnom jong ahung um doh. Ka sitnau ahipon, chapang cha kahi vanga, lhagao gam a chu, khulam pi ana kipha, ana kipha, ana kichun lut ti di, ka phai ti le kiletsah am. Hiti ahi jeh a chu, i jotna kibah lou jongle mihing chu kibang lou thei ahi. Tunin lunggel i seikhom thei tauvin, nava i kap ji pou tin, tao tin, hiche va chun, i lunggel le i pohnat le thil jouse i sei ji u. Hiche chu damna sung. Apam pot talou ding chulai i sei u hi na, hilai a kichai. I sunga ku a nao banga vop a, ajole neilha a poison so lou ding. Bible a um chu la Pathen mite koma kihe uvin, asei son louna diuvin, na taopi diu ahi. Kihena ding umlou, lou, umlou le chun, ipi macha kana lou Hindu toh kibang bep sui hi diu ahi. Hichun tujan in, ngailutna umna mun a chun, ijakai lung chu le, hiche langa isim nauva chun, kalungthim sukha tah khat chu. Ima jouse, kanei jouse govang dingin peng kating, kahinna jong govang dingin peng kating. Ahilouleh kasum kapai jong pichai kei kating. Hetlou tin chan pao thong kating, lam in kating, lhim in kating. Ahilouleh pao kidang dang thong kating. Vantil te pao tho jing jongle, ngailutna kanei louleh, sum em kiva ging tabang. Ngailutna thupi dan dan. Thil hop hop jeh a chu chamkim kihilou. Hetlou pao thoi na lam lam jeh a chamkim hilou. Ngailutna pa chu akhatna, Christa ngailutna pa akhatna apan tah a ahi theilou. Nungah chapang khat in message in thot ko kakoi chu. Nang kasa. Abang jing ka ngailutna thu nagel seh, gel da jing a, ngailutna nei, nei poi jing ko la. Nungah chapang, Vaiphei nu. Hoilai tah chu ngailutna kanei lou namu ham kati le. Ama dinga phachom ham, ahilouleh insunga dinga phachom ham, kei dinga phachom ham khat chu athei nom lou jeh a chu asei chu. Ngailutna kiti hin athoh jo ve boi kati, athoh thei kati. Ngailutna umna mun a chu jachatna jong umlou kati chu. Hiche boundary khu kikhel thei chu. Tuna najachat lou jeh a nakhel chu. Boundary chu la naveng uva, nahoubung uva, na insung uva hung siat chu. Hiche va chu ngailutna namu tah jeh a, Christa ngailut jeh a chun akal nan se chu, gate pam lang jong chu nahung pha. Ken jong chujeh a chu gate pam lang kahung pha, ngailutna jal a bou tuni chan in kapha. Ngailutna hi amang thei thil ahipoi. Ahile chu ngailutna hekhen theilou a, lhim a, tao a, houbung sunga, ahet ti ken ham upa ham khat, chairman ham khat ihi jeh a chu achamkim kihilou ti chu. Ngailutna nei mi chu alung jong theng ding chu. Tho jong athoh hat ti chu. Tunin veleu chun Pathen in eisep chun. Hitabang thusei ho, thilse keng ho, lungthim se tah toh ho khat cha cham talou Pathen kathangvah. Amaho kisei sah le thil kholam in nung alo ham jong tilou ti koima cha kanoh toh khat. Pathen in mi hi asep ji chu. Atoh dungjuiya mi asep chu. Ahitai eiho nu chapang nu cha chu. Chapang hi chu kaga houpi a, kaga houpi jong in khat in kol chu kakihou. Miss call kabol le, aboi ham atoh le in kol. Kakihoupi chu lunggil tah hi, kathisan a beng tabang cha tabang hi kahoupi. Ahile ken kahoupi na le, ahet le aman asei chu van le lei a kikai ka. Ngailutna le hepina a, khutona a din Pathen in eingansei banga ana tong kahin, hiche tabang banga chu kana houpi ding e kati chu koi hijong. Ken no chu ho kahoupi jongle, Pathen eipeh ngailutna a ho kahoupi. Amen. Koi hijongle angai chu kati. Agu chapin ala chapin ho kahoupi na, Pakai in eipeh ngailutna pa chu kahoupi. Eima mi ngi nai bol ding khat cha cham lou. Kisei phat na ding imacha cham lou. Zero kihi bou chu ning lungmul kihi bou. Pakai ngailutna pa, adih tah pa, athum lou pa. Kamu keu kouva khat ahung kipalna ding chu, ipi dinga ka im doh, kataopi ding kaseipeh ti chu. Ipi dinga chu ama chu melma banga kagel a, aman la mang tah tah la bei le bei tah tah kati ding ong. Na, Pathen mi kahi a le, kahet lou le thu khat in tin, eikidohna na le, Pathen mina kaseipeh ti chu. Hichu tahsan chate di chipi ta. Tuna jong counseling kibol, in noiya mi asom aja, evangelist pu le, Thanglal hile, keiho khun, ngailutna lhingsetna Pakai in eipeh dan dan a ho kahil chu. Saturday kichai popo le, manam, manam kiti le kisei pe, nuna nang kikhen doh le pia pang doh. Bol mo hilou pi chu. Ani chi lhagao ho chu mat tete ding, tonsot a alhun tete ding, hiche chu kital gep. Tulai hon chu kital gep. Hilanga ipi sem ding le, ngailutna kanei ta asopi ho chu tol that e. Tha tabang bang chu chu. Hichang chu Bible a kahin kouva ka proof sa. Tuni tabang lhep nang jong le kahet khen thei ta. Kana chaisa uve chu. Lhepna kiti hi apam a hung lou pi cha nai a. Ihin dan, ining ikap. Ima jouse he hoa kona. Philip jong chun ahet chun. Apa itabang ham ahet. Lou ahin lah le, amasapen a Philip in lona, Philip sangkhol chohna ding, Philip meh ding alah khanpeh a, achapa lenpen tabanga abol a, avah chu. Kum 3 kan vah hon a kipal ta chu. Um hin hin le ta he mang sangtah lhung in tin lentah pan tin Pathen jong sangtah ja. Min ngailutna sa sel khat ahin choi eng sita. Min sari khat in choipi le eng sita. Akeinin kum 30 na hung kitong ta man kum 3 tong pana kakibah diu va kagel chu. Eng sitna nei. Ka in migilou pa, mi engse pan, upa thilto hoija, engsitna nei bang chun, um hih in e. Cha cha ma kipal khat a. Tuna jong i natoh nau atamjo hi, atoh phah la lou, i phah la lou, i hinau, Pathen in ngansenau, i hinau, ahoi ho hi, aphalou ho ei du. Ei dem. Tun ka gel jin, example in kau sei boi. Hoilai khat a smart, thanau hoilai mission a mana chu lentah toh thei. In bahara ho, school kai chapang ho. A in le lou nei le ho, in bahara jong mu jong lou, boi pia, ai pi lou, pi jong lou, ai cho boi la ko, ka lunghang ka ho si. Jouse dai pa mang jouse ko chom khom a Pathen thu ahil a, houbung member la koi ka chi la ka tha si ji ji. Kihoupi thei cha hung ji. Ai pa nga ka si ma conduct dan, thusei dan, la sa dan, ahil a ta ka poipi ji. Ai chu ka chan nu ba ka chan pei thil lou pi chu. Pastor ija na ma min nam pa pa na to ji ko ta nang chu na bo nam. Heu mang a sangpa bang hung thip ben mun khat a kitoh ne. Ni Gangte pao het lou vang Gangte ho la pastor khat a chu mang pu na. Na va that. Daipa mang ho dan ta lou. Thuphon in gamgi vil ding na nei te ati pa chu chu. Ka lungset dan dan chu. Van le chana gift na pi ni va chu. Na vil ding gamgi na nei. Gangte ho chu lhom tan da. Akichan kibang lou chu. Na. Akichan kibang lou. Ahoi chu chu le ngailutna na kitong chu lolhing. Ngailutna na kitong chu lolhing. Heusi man cho cho cho. Khoma to ja Christmas a speaker an ko ji, ke man ko ji, pi pan ko ji. Ichi mun dang a lhagao muchi kibung lha ta mo, houbung a kibung lha kibang. Chutoh thei lou, sil che, chu te che, chu. Hahsat dan dan chu kati chu, bu lhet thut, bu lhet thut nin te. Kibang lou chu adang hua ko. Ahi chu Pathen in apeh chu. Ngailutna jal a chu chu chu. Tu chu ngai jong hilai a, hung lah ding a. Ahui doh. Ahui doh cha ma chu. Ngailutna titah na atoh pa chu. Achung anoi a mi jouse na vet le ahet jeh uva chu. Confusion chang jou chu. Kidang tah chu na chang chu. Akidang e iti na mun a Pathen in na toh chu. Ngailutna bel a nikhat jong hilou kan kute. Ilungtan ve. Khavini jong chun ka ngoi lha. Adam mo ati ni up so so. Hila ka u kha do la ka jachat dan dan chu. Ka mun ham kiti chu ka na nat ham ipi kati ham chu ka he di ka ngoi lha. Ka BP khu la pe ana phan. Hiti chun ka tha ka jung ka ja ana bei lha. Ka u kha do la mit san jong a min ni bang sin ana su. Ngailutna jal a Pakai hatna jal a kiding ahin keini hi alhusa kahi. Abang ni le kilal behseh imu louva kikhovah dan. Abang ni le khohe louva kilhu ji tan. Christa ngailutna jal a bou kijou hi jou dei poi. Jou dei khat cha poi. Chang phatchomna ding ho lang tunin hou jong hou tang katin jiva jong nan ding poi kati. Khat beh toh ka kitiat ding ta chu. Nei le gou tampi ka lamdoh ta chu. Khongsai numei ho kina sa ding sa pi ta chu. Hin chen sim na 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 chu koima kideu lou chu. Haokip numei Khongsai numei kideu ai na. Mu langa kichi lou chu, tha langa ho kipang chu. Neo khat a koi la ho hile he o. A chi la na he he de hin chen lang chu. A pasal pa chu ding an si si le na. A pasal ho la lou chu o. Keiho hi pasal. Kibol bol e ta, kitu o, kichi o, kin bol na ngai kibol le. Kan mai pa ho ni kichu, kilam na ma pum he. Ta ho amuan le o, ati le kichai na. ATM number lo hello, ima cha cha hello. Abon a ei khut na mai. Milang ho in mun khat a jo e ati ve ti la, in mun ho khu iti a chu a ju ho. Gari hoi a hoi khat nam ve Scorpio ka dei e ka ti le. Scorpio chu hoi ham ati. A gel kha lou. Eiho jong i nei lou vai lungthim a na kichu chai. I lunga na kikoi chai. Aphatna. Hiche va abulpi na hi kin ka ve ji nei. Ahinkhoa ngailutna toh hingkhom lou mi kiti chun imacha jong atongdoh pon, alolhing jong aumpoi ti hi i Bible u jong. Ngailutna ka dai teng le kei jong ka kihet chu, ka dai ji chu, ka chim ji chu. Jani lhang chu koi koi sol lou dinga list ka pe ta, ka chim chu. Jan khu le kihapi a, china kihen uva. Imu lou vai ta, imit lou le vai mit che kithia kiha a. Hapta khat imu ha chai phat le hung imut thei le kipah. Ahung imut thei chai phat le bu an neh thei u hapta khat hung lut kit ji. Alha khat alha ni le bu an neh u le, abu neh u kiviai thanom a kipah sa cho ding. Me a tui tui cho da ba kinua kineh sa uva. Ipi ipi jong le koi jong kihe lou. Ahung hatdoh uva, Bible hin sim lang taonin mang nang, hung hat uvin tin, hung khuti tauvin te ti le, hung jon chih dang dang ve ta. Ka nu ten program khat nei va, ai pi ka pha va da, jou ta. Ka ni ten i hung vil uvin tin, ani ne hilou pe. Ka loi ho nga te ka loi hilou pe, in lhem pan ta ve. Lhem pan ta ve, ka thi ma ma. Ban soro. Ni khat neo khat pa kan. Thei ta ke. Ka lunga ngan ko te ho koma. Kei koma nang tha lu pha na to bing nei sa om ka. Ipi ani a don dem ti gel un ta. A ta chu khat ten chu khat hung tha, khat ten chu khat le. 30 lam, 40 lam ka. Khat ten chu khat se se, khat ten chu khat se se ta. Ahung tha suk ke le. 30, 40 kita. Hichu chun jingkah ni la a chat lou a bu kine hi chu hoiya hung ding ta. Koima chan a gel lou pi chu. Ahi cha cha mo hung let chi diu, hung lhai doh diu, hung jam diu. Ho ta la ngan mat pau jong chu nei het lou va. ZMFT a kam nom ta poi. Apha hi ve. Theitui jong i donsah pouvin. Sum jong i pe pouvin. Ata tho tho le. Amun a mo chu ni pi hi het lou chu na ho sa mu langa mat pau chu. Mi ho chu ni ta ZMFDI te chu ti phat mo ma ti va ti jang ta. Thanglal in a dal sua. Anun phone ana bol a ka chapa chu khamthei ne mi gucha mi phalou ahi ati phat na chu. Aman ho chu o ati. Point ana bol bol chu. Thanglal toh ka kiri chu. Hitabang chu ha tang ka kisih ji chu. Tang ni khat na khat pa hi jam doh. Apa te Mizoram a, ama na pa te hi Tuibong bazar a na ta chi. Aga man u la pa hi vo tan vo. Ka lunghang mo. Athao kibang talou chu. Bang se se na lam la lam sang se na an nei chu. Cha ka chate thum na le na dal su va an man va na na an zo. Kihapi kisil bu kineh sa ga jam kidiu na lai chu. Ngailutna pang lou a ni khat jong vetkol di chi hilou pi a. Thil bai hilou pi a. Bu jong akibah lut thei lou diu, ham thei lou diu, cha jong adon thei lou diu, donsah diu. Adon chai phat le na hot tabang an ti diu. An cha leu kikhat khat kit chu. Sum ana thum diu, khut ana do diu. Ta jong ni khat ni, kong jong ka koi nai. Niseh a khamthei ni hon, hung kikhom ho koma sum ana thum u chu. 20 note, cheng 10 note khu chan a sa ana nei. Nomtah a ki order uva, i taopeh u le lhaidoh a ga kichoh uva, aneh uva nomtah jing le bei le kidon kit uva. Hoitah tah khamthei. Kan mat doh, mipi koma jong ka ha sei chu. Chapang ho hi, ahithei le, na ngailut jongle, biscuit bom khat na pe jongle, kei nei pe uvin ka ti ti jeng. Ni a nge ka ti hilou pi chu. He na shom, be do a che, shom na ni a, tui ka diu cha ti na na pe jeng. Mangan ka diu cha ta 20 thum na na pe jeng. Ai chu na chaga khat hing mo khat a chu na lungset na na pe chu. Amani pia ja am na het ta lou pi chu. Ta jong a chat mo ni hi sum ho hon chu. Niseh le bazar langa hotel a. Ka nunga ngol thil khat ka nei nu hi 500 note, 100, 200 note na pe uva, neh thei cho thil cho a sol sol jing. Ni khat a chu pa na dala bazar la ka mat ta. Numei nu chan hi. Lhagao thu a ngailutna jal a kisin a kivekol thu ja, tahsa dinga hithei lou thil. Ya hin choi. Chapa ya ching ji. Ka sei cho group na dinga ka na chi. Ana thu. Hiche chu, nahon na lungset thei uva, ti min chol bai ta na pi le ho chu tai. Chol na kichu. Ahita chu khat kisol tu uva. Asal khat chapang khat ka nei kit chu ana sajat khat aneo aneo pa, ama ho chu asol. Ahung dul pa na chep khat khat api. Kijan siam hita ho, noi langa kon achep jiu ta jiu. Hitia jeh chu kasei sei a nampi taokhomna. Ei ngailu ei lungset uva ministry na khohsah u le. Thanglal account jong ngaipoi. Heusei boi jong ngaipoi, kei account in thot. Achi chapang ho koma chu 1000 2000 na dalhah jiu. Gate keeper pa koma na dalhah jiu. Achi va akham thei ne ki control ho, va ane ho koma chu som mai cham na hat jiu. Khat pa chu henu 2000 pin nupi khat in sang le Kamang dan, 500 hi kaman gu le kaki oi he tai hung pi. Ai tabang chu ka, chu ni thei ma chu chu se ka hilou lam ta na la. Amo chu Thanglal ho chu Heusei boi ho chu ka ginmo hilou, ka sa pa ho evangelist ho chu ka mon mo. Thil ahi ding dol khat ni. Ngailutna na kitohna muna chu Pathen jong apan ngai. Ahile ngailutna umna muna chu Pathen aume ti hi. Hia chu ngailutna natong ijeh uva chu thil jouse chu kicheh ngai. Hiche bang chu kapuna lheh jiuvin. Tuni hin phatante ta, ichi nia, khut tante, hai tante ta. Nule, hiche ngailutna gui chun eikan ding. Oh, asunga lhagao chu ama jong chu Pathen a it chu ti khun eikan teitei ve ta, dam chu kilha ji ta chu. Pathen eikan teitei ve to. Mitchanu, mitchapa lungthim a, asunga lhagao chu kei a hi ching khun am. Hiche va khut pong a kiang pong pa, alungthim va chi, khamtheina pa lhagao jong chu kei a hi ti khun eikan ve to. Hiche khun kium dan dan. Ngailutna thupi ta. Hiche chu lou hile tuni hin ngailutna umlou. Ichang phat jong nadi kihol le laidung a um jong kei ponte kati chu kakisei phat. Igam a ama laidung a Manipur a chen chu chen khamna kasah lou. Kakilhitsah hi. Khat ni sese suti hung na jongle kana chim chu pha khat nong kana sah lou. Hun khat lai a chu. Tuna vang Kuki chanu kahi a. Kuki len a kachen kha hi Pathen kathangvah. Kakipah mong mong dan phat khat lai chu pa koma kasei. Hilai banga ta hona te la train la lhung lou, imacha la lhung lou. Ahi ta ho chu da mi neo cha cha, cha neo cha cha, in neo cha cha, kuva san deh tua kilai, ikihoupi jousen tui bu mong kahing thei hi e. Ning kita la ngam chu gamdang a kum 10 min ahin ve mong mong ta. Ahivanga chu tuna hi. O, eiho cha chu Pakai in aman. Eiho cha chu Pathen in ana deidan chu. Amen. Pakai kanam mite kanam musit na. Manipur mong mong kana chen nom lou chu neingaidam in kata ngaidam kakithu. In mun chu dong kabol kha lou, lou mun chu dong kabol kha lou, cheng dong kakibol kha lou, kasih chu kati. Nuijatna mam jachatna min Dimapur in pha le jachat kipan ji ta chu hepa jong he. Na, igam inam anopna khat ineipa, akingaipa thu chu hia. Vannoi midangte toh te dinga chu imacha kihilou. Jona tunia hi Pathen in alhan nam le alenpen ahi tau. Hallelujah. Hiche chan a kisih dimset de. Group dunga chu Kuki chanu kahi kakipen ti dimset ta. Atila chu kisei mo ngam ji lou. Pathen ipui dan kan sung mite aloupi le. Ngailutna chun ama phatchomna ahol pon. Ngailutna chun kichangvah chu abol pon. Ngailutna chu ahoitho pon. Mi setna gel pon. Ngailutna kiti chu ijat a kon. Asopi ho chu tolthat ahi. Ngailutna chu namu uvin, ken nangho kangailut bangin, ken nangho dinga kathi bangin, khat jong khat a dingin thi uvin ati. Khat nin hinna nei a, asopi genthei a khoto lou chun, Pathen amu lou e. Asopi genthei chu ana vahset tan, ana lungset tan, ati lou ding chu ngailutna nei mi chu. Asopi genthei hahsatna chu ahetpi a, anei chu ahom a aneh khompi ding, dap athuh le dap chu athuh khom ding. Hiche chu tuna eihon ipudoh ding. Hichea taokhom chang pate nute Pathen lhacha chechang ipudoh ding ahi. Hitiang chule atahpa chu insung miten hin mun tin, abana gamsung min hin mun tin, agam, aban tin agampam min ahin mun tin. Atuna ei jeng jong kilungset jou lou, ei jeng jong kidih lou chu insung min iti eimu ding. Insung min amu lou le khosung in iti amu ding. Khosung in amu lou le gamsung in iti amu ding. Tuni lha lamkai lentah khat in phone in bol a taona in thum chu. Sun ajou langa katao chai chu, Pakai kasei khel le neingaidam in tia kakisih chu. Sanu kahouna chu. Gal kipat tila pan hungin Pakai neikou ve tia kana kou a call kabol le. Kaboi behseh hung nang tia tuchan a hung lou. Emergency chen jong khat um thei uvin na, phat tin a mi chat chat. Ahile, ipi ti kadonbut nam tile ama chu kakou chu na. Tuna Delhi a, Dam ding le damlou ding dinmun a kijel chu. Chinkholam koma chilin amaicham kasem in taopin ati phat na chu hung a. Ahung nu chu, u nu chu hou ta kahousi. Kahousi ti chu asilak hilou. Pakaiyin eikou a, ahilou le Pathen in hiche ti kati phat le nei tahsan hih uva, nanat phat phat lou le taopi dinga nei tahsan u chu, hoilai chu kalah a kaham kati. Kangailu e, kalungset e, ka in e nadalha nge ka in e kangailu e, he nang tilou bia koi natia lai, leitol a nagih lou a, ka veranda a nalung kum lung kei chu thunop lai a chu. Akichat phat jongle hung ji, nampi a dinga natong ahi jeh chu, keini jong jana nei kana bol. Ahile Pathen in nampi vil a, nam ngailutna jal a kakou a chu ipi dia nam angailut le hung lou ham kati. Ahile tuna anat phat na chu ipi dinga chu, nilhah jong len taopi nan, jingkah len taopi ta, taonan thum ta, ka eng asipoi hijongle, kangailutna kan taopi thei banga chu, ka ithusei u chu kilah to di chu. Nam ingailut le Pathen ingailut diu chu. Pathen panglou a nam kingailut chu zero. Tuni lha ka kichepnau chu amen, kamitlhi doh a kahung kile. Nang cheh cheh chapang phabep chu. Ahen uva counseling abol uva, khamthei abolsah uva. Khatpa chun huhhing le kisan a, aji achate phone abol a, kei kapengthah ta. Pengthah la boi hilai tah. Hallelujah. Kamit tah a kagamu jeh a kasei. Apengthah ho kanu khat jong chu. Ta sei chu, vannoi leiset sanga mantam jo lhagao khat ati jeh a chu, lhagao khat jong amanthah ding kanom hi ati ta. Hichu chu mi palung gel hita chu. Alhagao huhdoh ho khamthei nangol a, anangol sah uva boipi ho chu kamu a. Hoitah a ka Pathen in adei, nam ngailu kiti chu. Na nam mi khat damun a che ding namu a, napho thei lou le nam ngailu lou ne. Na nam mi khat thi a damun che ding ham ta, nangin tonsot gam lhun le pi a pang ding ham. Ikingailut lou le nam pumpiu Pathen kom ilhun diu. Hallelujah. Akidalham lou a ilhun diu. Hichu chu Pathen in adei. Tuni hon chu chu ham mo mai mo tu. Seiset dem jong bol pou te, dem ho jong boipi pou te, akhoh nai sai poi. Eiho Pathen in, mi toh kini jong kidem in jong ati poi, mi dem ding jong iphal pouve. Pathen in ngansi nau chu ipi ham tile, hiche nam mite hi kangailui ati chu la. Achu nam mite huhdoh na ding chun pan la uvin ati chu la. Iti huhdoh uvin ati ham atile, mi nathana dinga kakaidoh uvin ati lou. Alhagao damna dingin huhdoh uvin, nagal u chu keiman sat nange. Nahon kisat thei pouvin ate, simi le saipi. Hiche chu Pathen in ahetna, simi te chun kakom hin bel kei ne ati chu. Kisaipi sa vanga kisaipi hi bel. Simi te kakom uvin tin, kei saipi sanga len tin, kin huhdoh uvin ati chu. Amen. Hia chu tunai hon chu chu pan ilah uva, inam u damna dinga tuna, eiho hin kichol louva, niseh lhagao mei iti uva. Monday nilhah le, Pastor 40, 50 chulai muna, taona iman thei u Pathen in, eithupeh u chu Pathen kathangvah. Hijeh a Pathen lunglhai hi chu. Mission phut go jong ihilou u. Party sem jong ihilou u, nam suse jong ihilou u, nampi damna ding, tahsa galjona ding, mang vision gao seina ding hilou, Chinkholam le Thanglen sei, jona pachatna ding jong hilou, seisetna ding jong hilou, seiphatna ding jong hilou, Pathen bonchang kei uva, burden eipeh uva, gift eipeh uva, eikou soh kei. Ngailutnan kanatong uvin ati chu, keiho seh seh seilou chu, na ibonchang kei uva isei. Keiho jong ngailutna na kanatohna mun u chu Pathen in jah thei ham ta anjah ahi bou chu. Akisei phaipi hidem. Ngailutna panglou nikhat jong jo dei poi kati chu kadinmun chu. Hichu patna le achaina hi jeng. Apatna le achaina hi jeng. Angol phabep, tibukim lou phabep. Atibukim sel a khamthei ne phabep. Hicheng thum ta chu nasun a dan a kakisei. Vat tu chia ko chai le di lungam ji sa chang. Alunghang ji. Ahilou le bon vai ka melma tabang a idou mong mong le, kei that ding le man ding mong mong ahi, hichu ahi kakiumpi a kakikou lut tam ta kagel ji. Kahung kingaiset ji. Pathen in ahipoi, ahipoi. Kagam nalhun tokah a nopna toh kakou lou ding ahi. Kakom nalhun ding le chule genthei ni kichai bep. Ka inte ucha chu ve. A upa natoh phat jeh khat pa natoh phat jeh naopa engse ta. A naopa toh phat jeh engse ta ti ta. Chule ka hinkho jong Pathen in tosah ta chu. Tampi kan tom ta chu. Lhadaina le, lhuhna le, kitonna le, toudanna thei kan ta. Ngailutna jal a bou chu kithoh ta chu. Pathen in kei mi chonse, imacha hilou kon hijeh a eingailutna, eingaidam le kei ipi dinga, ka sate, ka naote, ka sopi chu ka ngaidam lal dam kati jeh a, Christa jal a ngaidamna le ngailutna chu ka kivon kit ji phat le ka natoh chu ka toh thei kit peh chu. Kati lou le kitong thei talou e. Hahsa beh le mihing hinkho a dinga chu. Nom naisai lou ahi. Neopi beh hon kipasang tin, lunglhai ten hing in ti kipan ten nati diu ja hilou pi chu. Ama lung jong ka ha, hon ama lung ka hol ha pi chu. Abuipi tampi tah nom diu ja nahet diu chu. Hol ha mu chu. Ahinla hol ha tai tai ama chu thei da, mu da, hol da nom mang de pa. Asunga lhagao chu Pathen a it jeh a song. Ahi chu bou chu kive. Thil hahsa tah. Hiche ngailutna thu chu nam lou le tunin jong, hiche ministry tin um in tin tin kitung ponte ahahsa. Apa hinkho jong ijat vei kana kigel lha. Ijat vei hi thimang dinga kakigel a, ijat vei dalha da kakigel a. Ijat vei chu nava thana kakhan na hile, iti hinkho nom ta dam ta kakigel lha. Number 4 ne chu ne ta chen khom thil pai. Lunggel seina thei lou, tao khompi thei lou. Pasal a la kihing thei lou, numei kihi kit, lungngapna ding la mu lou. Ahi chu Jesu chu kitoh a, Jesu ngailutna chu hi apa a kihen a, tuni chan kichi hi pou. Tahsa dinga chu thil vai la kichai. Hahsa beh. Hijongle tuni hin Pathen in, o, ngailutna in, ni sot tah thu jin he jong ahepin, ama changphat chomna gel pon, athohhan in, akipah in, ama chang akitim e ti jong eiseipeh nalai ngailutna gal chu. Asopi angailun nehna cha sinna chen neocha nei jongle, asopi hop nomna lunggel anei in, ama dinga Jesu athi ahi, pina, ibonchang kei diuvin a, athah tan kei di jong hihen lang. Kei jong kalhah dei a kalhahsam a, alhu dinga kama ngailutna thu hi um talou banga, kahinkhoa jong umlou hitam, ipi kabol vanga kana lou hitam, kei hi ti kahitam, kakap jeh a kakichup ji jongle, Pakai in angailutna eimusah pa hi mang thei ji. Eipeh ho jong ngailutna lhem a ngailut dingin Pakai in aum. Jou thu a kalhet ding jong Pakai in aum. Kangailutna dihtah pa ngol hon jong, khamthei ne hon jong, tibukim lou hon jong amu ding hi Pathen in adei. Naoba ba in, nikhat in eihoupi. Henu, ngailutna nei nei pa hi kalhah lal ahin, adang hi lhah lal ding imacha umpoi. Mihing kahin kei jong kachim e kalal ta. Ngailutna chi atan louna nei pa hi kalhah jou lou jeh a kaum um ahi. Pathen kathangvah dan. Hiche chun nasatah in eithou khah kit in, katha ahung um be kit. Boi imacha kahipoi nanu zero. Nakipana ding jong kangailu jou poi, imacha ngailutna jong kanei jou poi, kahat jou poi. Kati ji ve. Kasei ji ve. Akhuti le, O Pakai, kei nei ngailut jin, kei jong kachate ngailu jing nange, tia kakigel tha. Nu le pa ho chan kei tilkhou dingin kilom hih jongle chun, ngailutna chun kivon phat phat lou tin, gal jong. Ngailutna chun kivon phat phat lou, Pathen in talent jong eipe diu. Anong nakoi u. Ipon vai toh thei u chu. Ahivang kei ding chan natho lou ding. Atahtah pa toh. Pathen in ipon a tha. Pathen kathangvah. Kakipah in chan chu. Kiphalam pumpum jong la chomcha minute 10 ka hung ja kakigo lai na hung tam khat a. Ngailutna thu kei ding le ibon uva dinga kasei hi chan chu tin Pathen a thu phatthei boh hen lang kasei khel kasei vang le kingaidam utin kei phat hi chan chu hita. Sum neilou in sum ahung thei poi. San insung uva ngailut thu ho hetcho Pakai in nahopina uva ngailut thu nasei sei uvin nahon ngailutna nei pouve nati sao hi. Tunia ngailutna nei mong mong mit a imu u. Ngailutna neinu Pathen angailut, aman Pathen angailut. Hijeh chun amanu a kon mong mong a ngailut hung lungdoh a tunin don khom u hite tiu hin. Tunin ngailut thu, ngailut an ineh khomna ho, lhagao an ineh so khom tiu. Alhachanu Pakai lungheina, alhachanu sunga tumpen kipah vetsahna in aven pen anei tiu. Nampi kitundohna ding jong hiche ngailutna chu hi bouvin. Tunia Pakai in dede ipi jeh a hilai mun a lhen ham ti, hiche laitah chu hi chu. Hilai tah chu nam pumpi kilahdohna ding adei jeh a hepa hi eihin lhenpiu ahin. Tuni hin ngailutna kitohna mun hitoh kilhonin Pathen in tohkhompi dingin lhachapu napen, Pakai in inneipu ahinkho, lui a kon hinkho thah nasempha in Pakai in. Tunin amani toh chan kibang apetan, jingkah nilhah seh naote ho, chate ho, jingkah devotion hiche masanga jong tama lamkai jeh a, hitia chu naote chate ho hi tilkhou jinga, nampi a dinga, chule lhachate ni umlou kan le, amani potdoh kan jongle, damlou ngaicha hung ho jouse jong aman taona neipi jing khat ahi. Tunia Pathen hiche insung teni amopohna dol a chun evangelist mopohna len jo jongle Pakai thudol in chun, Pu Thangsei insung Pathen in alheng tan. Hallelujah. Hichun tuni hin tumbeh a, tuni hi dondoh u, Pu PS in lungset tah in choi intin. Pu Thangsei. Chate naote hon tuni in. Pu PS in koi koi ham pan pastor evangelist apia in neipa kin na kin a evangelist. Ordain ibol lou ngai intin. Nampi pa chen kingaito ngai intin. Ajeh chu abang loi pastor Thangsei ti tan na. Abang loi evangelist Pu Thangsei ti ve. Ei vang a chu keu hi tu lang lang a hi. Ipau kibol lou hi na. Alunghang ti chu. Ya, tunia. Innei ma dingin maipa hin. Ahin lai mun a tao khom a jouse dinga inneipa hi. Hichu inneipa, Pakai lhachapu Pathen in, lhachaten in chan kibang a pi. Innei hina mong mong in na. Chate tamtah anei, tuni nikho in. Lhacha hon hiche, ngailut, dolong idondoh pau hi. Ngailut in ni pa hi na Pakai min in, Pu PS in lhang comment te, ajah toh in sei. Kipa umin last Monday sila offering nabol khom jiu hin, ali vei hin nai nabol sai ta. Antu jouse chunga atum pen Pakai min kipa thu ipo kit uve. Itu to nau le sa in Pakai min kipa pi ta hon lang. Tuni bonchauvin touna nute hon. Touna chi tu ko kin nute sese numei sese laiya. Chate jao jouse jong. Numei sese lai kin, apu lama sese kin, ijong kin le. Pa jouse jong la to hin. Evangelist nu in tua kin sa ho. Evangelist ma ko kin nu pa in ko kin kin ma so. Pu chu video in kap sa le len ding na nu. Khatna i taona ding uva, Pathen phatna ho jouse geldoh uvin. Pakai, ngailutna ding Pathen i nei u, kipa thu sei uvin. Ngailutna na kitoh nung Pathen hilai play na pi jing kipa thu sei uvin. Chule, ijat i vei a chi tao uvin. Evangelist nu in i don diu cha ho ni. Kit program ho lo ni. Ta, kit kina di ko naman. Tao so na, chai na ni ko. Ana chu na. Mun lo hi ana ti diu tai, hiar sang i tam ji vin chun. Ei thei chu, kitu tu tao nai jo mong mong deu in na. Om sa na tao tin, evangelist tao jo nai nei ta no. Tuni jan chan ka lungset ka chan ho. Ngailutna muna na ka dong jin. Ngailutna tahsanna umlou muna kin na ka pang lou poi kati. Tujan in keiho nam mite, Kuki chate Pakai, lhasam tah hatlou tah kana hi vang uva nangma kana ngailut khah u hintin. Nangin hiche vana nan toh jin nang ka thangvah uve. Kana na ngailutna, na lungsetna, na phatchetna ding chun ngailutna na hol in. Hiche ngailut umlouna muna chu keima ka kiphong thei poi nati. Kuki nam mite koma ngailutna umna hetna na kiphong chet nang ka thangvah. Tujan in tahsan a chun vantil pao. Pakai a ngailutna chu panlou le sum eng kivaging tabang ahi nati. Ngailutna khat chun asopi lhahsam ahu a, nelou chalou akhuto a, keiman nang dinga kahinna kapeh a kathi banga, ama chang chom lou, akichang vahchoi poi. Miten naloupina mu a kanam u damna eisopeh ding. Tujan hung tao khom ho jousen kagel kangaichat katum u nangin neihetpeh uve, phatthei neiboh. Kakisukhom nauva kadang u chan kagil u akel ji. Nangma thupeh bangin nalhachapu Evangelist Mangboi le Nu Thethem in, tuni nasopi gilkel dangchah ho dingin, o, anei val hilou ngailutna jal in, chatui le nehthei asem lhonin aloupi e Pa, nang kathangvah. A insung hon sum le pai le neh le chah thalhengset in lhutpeh inla, val jing thei ding, tong jing thei dingin phatthei boh in. Nacha hina asuhlet lhonin mi tampi lungthim sunga natong. Gilkel dangchah ten naloupina toh kaneh diuvin neisuhtheng peh uvin lang. Aphat nou ahung lhung kit kah a, namaicham kabelkhom kit kah a, seiva eiumpi uva eipanpi diuvin. Tujan kakhelnau ngaidam in kathum khah u phatthei boh diuvin. Hatchung Pakai Jesu minin kahung tauve. Chibai lou ding. Kining chop tu ding, kikoi tu ding e. Kahin ngailut jing ding nahi, kiti tu ding e. Kahin ngailut jing ding nahi, kiti tu ding. Online a pang ho jouse kahin ngailut jing ding nahi ve. Local KCC board ho, Master CC board chai ta. Nanu ham nang chu. Nanu ham. Nanu ham. En na jong sai u lo ham na, tuni na hi. Pastor Pangmon hi sam le, la kin ho ta ko ni. Nanu. Pastor Thangjon. Ame la kin ham ta lo ding. Khat khat mo sa ding. Pastor Pangmon sam na dam lo hi, dam lo tai. Langa hi kichai ta. Ami to ve. Viewers ho jouse mangpha bol e, koi taute.